Tapi di mana kucingnya ya? Sepertinya dari dalam taman, Den. Perasaan tadi di sini, Den. Iya, Dit. Di mana ya? Nah, ini dia kucingnya. Hah? Masih kecil kucingnya, Den. Iya, Dit. Lucu banget. Tapi, kemana ibunya ya, Den? Kayaknya ibunya nggak ada, Dit. Kasian banget ya, Den. Gimana kalau kita pelihara aja, Den? Duh, gimana ya, Dit? Mamaku itu kan takut kucing. Mending kamu aja deh, Dit. Oke, Den. Yuk, bawa ke rumah aku. Astagfirullah. Iya, Del. Kok tiba-tiba Bunda jadi bersin gini ya? Bunda mau flu ya? Enggak, Dit. Cuma kayaknya alergi Bunda kumat. Alergi apa, Bunda? Biasanya sih, kalau bersin-bersin begini, Bunda alergi debu atau kucing, Dit. Tapi kan Bunda baru aja bersin rumah. Terus, di sini juga nggak ada kucing. Bunda nidurin Adil dulu ya, Dit, Dennis. Ya udah, Bun. Adit pergi ke taman dulu ya. Duh, gimana nih, Dit? Kucingnya kita pelihara di mana? Aku juga bingung, Den. Kasian nih si Belang kalau nggak punya rumah. Hah? Si Belang, Dit? Iya, Den. Kita kasih nama si Belang aja kucingnya. Kan bulunya belang-belang. Iya, Dit. Bagus namanya. Wah, Kak Adit punya kucing ya? Ih, lucu banget. Kak Adit, boleh nggak Ucup gendong kucingnya? Tapi nggak galak kan, Kak? Boleh, Cup. Si Belang baik kok. Ih, nggak kotor tuh. Aduh, Belang. Geli. Ih. Wah, si Belang seneng banget sama kamu, Cup. Kita ajak si Belang main bola aja, Kak Adit. Pasti si Belang suka. Wah, Belang pinter juga main bolanya. Belang, sini Belang. Ayo main bola sama Kak Ucup sini. Nih ya Belang ya. Wow. Belang, sini Belang. Wah, si Belang pinter. Belang, tunggu. Telah habis sudah. Bos, cinta itu ada bola, ini. Bos. Ada kucing juga, Bos. Waduh. Belang, awas. Belang. Masya Allah, itu kucingnya ketabrak enggak? Coba. Cepetan. Apa kan? Gimana nih, Bang Jarwo? Kakinya si Belang, Bang. Nggak bisa berdiri nih. Bang Jarwo sih bawa bemonya ngebut. Bisa bikin celaka. Nih, buktinya. Bang Jarwo nabrak kucing deh. Kalau nggak percaya. Iya. Maaf. Lagian Bang Jarwo kan nggak sengaja, Cup. Wong tahu-tahu ada bola yang gelinding. Lah terus ada kucing ngejar bola. Lah, makanya kamu tuh kalau main bola ya jangan di jalanan. Oh, Bos. Kasihan kucingnya, Bos. Dibawa ke dokter aja, Bos. Iya, Bang. Adi takut sih bilang kenapa-napa. Tolongin, Bang. Wah, ngerti juga nih kayaknya. Nah, sudah beres, ah. Tidak apa-apa. Si Belang cuma terkiri sedikit, ah. Alhamdulillah. Tapi si Belangnya jangan diajak main dulu, ya. Belang, kamu tenang, ya.
Nanti kaki kamu sembuh kok. Kalau pelihara binatang itu harus rajin, Adit. Apalagi ada sakit begini. Nah, mesti hati-hati ya. Iya, Baba Cang. Cuman Adit bingung. Mau naruh si Belang di mana? Bang Jarwo, mau pelihara si Belang nggak? Bang Sopo mau ya? Bang Sopo sih mau aja, Dit. Tapi... Sopo-sopo. Enak aja kamu dulu. Main jawab saya nanya. Emangnya siapa yang mau ngurusin toh? Kita ini sibuk loh, Sopo. Wong kita ini pagi-pagi pulang pagi loh. Belum kalau ngadepin omelannya Babi Ajang. Iya toh? Sari. Iya juga ya, Bos. Gimana kalau Kalime aja yang ngerawat? Boleh ya, Pak? Lime kan suka kucing. Si Belangnya juga lucu lagi. Iya. Ini Belang nih lucu juga ya ternyata ya. Waduh, jadi makin sayang juga nih sama Delime. Belang maksudnya. Aduh, bikin gemes sih ya, Delimenya. Kucing ini Belang maksudnya. Aduh, salah terus saya. Galak juga. Iya. Boleh Lime. Biar Papa bisa obatin si Belang sampai sembuh ya. Alhamdulillah. Ikut seneng lah. Terima kasih ya, Baba Cang. Terima kasih, Kalime. Iya, Dit. Sekarang, gimana kalau kita bikin kandang untuk si Belang? Siapa yang mau bantu? Ucup! Ucup bisa! Nah, jadi deh kandangnya si Belang. Akhirnya, si Belang punya rumah juga. Ya, bagus. Alhamdulillah. Tuh, Belang. Keren kan rumahnya? Bismillah. Para warga, sekarang kita udah kedatangan Arman Maulana yang mau nyanyi buat kita. Dia datang khusus buat Kang Ujang dalam rangka syukuran ke 1 juta mangkoknya Kang Ujang. Alhamdulillah. Nah, buat Kang Arman, ane persilahkan. Makasih Bang Haji Udin. Makasih buat Kang Ujang yang sudah menginspirasi saya. Makasih buat Adit, Dennis, semua teman-temannya deh. Makasih ya. Makasih buat warga Kampung Karet Berkah. Yuk, kita nyanyi bareng semuanya ya. Yuk. Ayo beranjak dan bangkit. Sejati teman dalam duka. Kita bersama-sama. Terima kasih.